Чӑваш ӗҫ пурнӑҫ илемӗ тет. Пурнӑҫран юлас мар тесессӗн вара ҫыннӑн хӑйне килӗшекен ӗҫе суйласа илмелле. Суйласа илни кӑна ҫителӗксӗр. Ҫав ӗҫре кӑмӑлтан тӑрӑшмалла, ҫитӗнӳсем тумалла, хӑв телейне тупмалла. Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпари Петр Теренин ӑна тупнӑ. Ӳсӗмсен ҫӑлкуҫӗ вара вӑл сывӑ та таса пурнӑҫра тесе шутлать. Аван телепрограммӑн черетлӗ кӑларӑмӗ эфира ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче 19 сехетре тухать.